dzikota kha viano. Like na Rasking wa dzikota kha Viano. Who is Rasking? Student entrepreneur from Univen, University of Venda. Like muṅwe muṱhanga a rine u na iṅwe Opel Corsa i re na muzika u Singalwi. Let's Greetings to the world. Yeah, this is okay Rasmus I'm talking. I'm back again with another reaction as usual. Pe, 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 pe. Oh yes indeed. Ndi event la tshileme tshilwane nga maanḓa vhana vha mukalaḓa no koḓa kha vhone ḓo tshi khou bva kha Nyarosane. Lab map Muhali. Ndengwe, eh? Ndengwa, ndengwa ya dzi ndengwa vhana vha mukala. Lab map Muhali. Ya ndi vhona na vho ro no shuma nga maanḓa na vhathu vhanzhi kha nḓowetshumo ya muzika. Ri khou amba nga vhathu vha no nga vho Ramsey, vhathu vha no nga vho Akholi Mandiza. Yeah. He's been in this game for so long, man, because I still remember even now. Zwithu zwa nga vho 2017 ri tshi vhera tsa fhasi zwigodini hangei a tshi khou performa kha iṅwe pre-party ya Afridzonga ya Afridzonga Awards, but nonetheless, yeah, izwo ndi izwo vhana mukala ndo ndi si ṋeye nyana sort of like a background nga Lab Map Muhali. So ra ndi nambe ndi puṱedze without any waste of time a tshi khou ḓa kha vhana tshi ri ni singalwi. Okay, kha vha zwe Muhali. Actually ra nambe ndi tambe kha vha zwe Muhali, like Muhali kha vha zwe u zwa u zwa ndi ri ni vha musanda vha tshi amba ya vha musanda vha tshi amba not musanda vha tshi amba ri vha khou zwa, so kha vha zwe Muhali. Singalwi. Nda khumbelo ni ḓe ri vibe. Ndi ngalwi. Nda khumbelo ni ḓe ri jive. Singalwi. Okay, eno ndi track ipfi singalwi ne ine ya uri ni it's a word driven from ri songolwa ya singalwi ri songolwa ya, so u tou vha ri khou twistiwa nyana luambo. So beat enoni yo itiwa nga A Vibe, but the song was produced and mastered by Lab Map Ndengwa ane a vha uri ndi ene ramuzika onoyo. So ndi muimbi, mubveledzi, murepi zwa zwino vhuya na tshiṅwe tshitaela new age kwaito ine ya vha uri arali tshi khou dzhia kha mainstream wa South Africa ri nga amba uri ni wo farwa nga vhathu vha no nga vho Kwesta. Yeah, so it's dope, man. New stuff, hey, good taste. Nda khumbelo ni ḓe ri jive. Singalwi. Singalwi. South Africa bere vhana vha musadzi. Wa ri khou bvisa na vho mavhadzi black. Hai man, vhofhani maṱeki ri jive. South Africa bere vhana vha musadzi ndi kanzhi ri tshi khou bvisa navho mavhadzi vhana hune ḽa verse bilini uri a si una kamuratu na mukomana vha tshi dzula vhe vhathihi, so hapfi black vhofhani vho maṱeki ri jive, like black, like ndi dzina ḽine ḽa khou referelwa kha riṋe vhathu vhatsu, like black kana daki, like vhofhani vho maṱeki. Ha dovha ha vha na iḽi ya teki thi ḓivhi uri pfi vhaṅwe vha ri blacks, vhaṅwe vha ri blankers, vhaṅwe vha ri whatever. So black heiḽani ndi khou pfha ungari ni ndi reference ine ya vha uri ina vhathu ine ya vha uri ndi vha zwi vhidza mini, complexion ye complexion ya vhathu vhatsu, cause South Africa ri vhathu vhatsu na black ya upfhi ndi vhofhani maṱeki afhio a blankers. This is dope, man. First four lines, I usually tell people uri it says a lot kha luimbo. South Africa bere vhana vha musadzi. Wa ri khou bvisa na vho mavhadzi black. Hai man, vhofhani maṱeki ri jive. Hafha ro to ḓo hangwa mathada. A ri ngo ḓo ita zwo qabana no qabanga. So a huna need yo ri ni bvise lufhanga vho ndi Friday. Mantsha. Oh. Muṅwe muledza khoyu vho wa maanḓa. Hafha Sure, a huna need uri ni bvise vho lufhanga ngori ndi Friday mantsha. Like we all know, man, Benedict Mantsha aka vho Mantsha Friday vhuya na muṅwe muledzo wa maanḓa manzhi nga maanḓa ndi na yami yami apa ndakayamba ndakaiwai ndakaivai. So that's why ni tshi khou pfhi ni a huna need uri ni bvise vho lufhanga ngori ndi Friday mantsha. A kona u pfhi ni ndo vhuya na muṅwe muledza wa maanḓa. Okay. Muṅwe muledza khoyu vho wa maanḓa. Hafha kha nṋe zwino tsho no pombolowa. Ene bamene u khou ongolowa. Muṅwe muledza khoyu wa maanḓa habe kha nṋe hafhanoni zwino tsho no pombolowa ndi track ya Mantsha Friday ino pfhi ni tsho no pombolowa. So ndi ngazwo tshi khou pfhi ni hafha kha nṋe zwino tsho no pombolowa, ende tsho no pombolowa zwi amba uri khou ṱoḓea more drinks, whereas the barman u tshi khou ita zwo tatazela ha khou ḓisa dzi drinks nga nḓila ine dza khou tea u ḓa ngayo. Damn, man. A ri ngo ḓo ita zwo qabana no qabanga. So a huna need yo ri ni bvise lufhanga vho ndi Friday mantsha muṅwe muledza khoyu vho wa maanḓa afha kha nṋe zwino tsho no fhombolo ende vha mene u khou ongolowa. Nda khumbelo ni ḓe ri vibe singani, nda khumbelo ni ḓe ri jive singani, nda khumbelo ni ḓe ri jive singani, singani. Second verse. Vhaṅwe vho no kona vha khou ḓidzumba ngeno dzo no wesa ndi khou tuluka dzheva na zwislay na miya. Sure, vhaṅwe no kona vha khou ḓi zumba, ri khou dzhaiva na zwislenda na milumba. Like me, ndi radio edit. This is what we call radio edit. Ndi zumbula na nyimbo dzi nonga khamusi aro na maipfi ononga dzi bitches or fuck, whatever. Like wavha na radio edit, wavha na maipfi ane aya minuliwa, aya omitiwa. So hafhanoni khou dzhaiva na zwislenda na milumba, mijulumba. Mijulumba ndi vhafumakadzi vhane vha vha ni zwone a zwi ḓivhalekani afha dzi tsera misamelo. Dzheva na zwislay na miya sa person vha khou ḓidzumba xm person mavuso kana ḽi tshi tsha ndi ya muvhuso. Ooh, exe like ndi kufuna nga nḓila ine beat ya vha ngayo, exe mavuso kana ḽi tshi tsha ndi ya muvhusoni. Mavuso thi hu khou dzhaiviwa na zwisina na midzhulumba. Like we all know uri maḓikitani u itea mini. Muṅwe na muṅwe ani soko uri muṅwe ni nga soko na khonanyana na kwasha, so ni tshi kwasha zwino hu khou pfhi ni exe mavuso kana ḽi tshi tsha ndi ya muvhusoni. Mavuso ndi tshelede ya mvala mulomo uri ni man, even though ro ḓi kwanyana nga hanefho murahu ha dziphuḽu kana ro ra ri swiswini. So mavuso ndi nḓila ine na khou ṋea muthu ya mvala mulomo ane no lala naye kana ḽi tshi tshanda ya muvhusoni. Muvhuso ndi ya mapholisa, ndi ya amba uri non rape. Ndi hezwo zwine heyi line ya khou amba zwone, tshi pfi exe mavuso kana ḽi tshi tshanda ya muvhusoni. Na miya sa person vha khou ḓidzumba xm person mavuso kana ḽi tshi tsha ndi ya muvhuso singari, nda khumbelo ni ḓe ri vibe lingani, nda khumbelo ni ḓe ri jive singani, nda khumbelo ni ḓe ri jive singani, singani. Third verse. Varonza with some nice kicks. My lady on the side, I could gia pics. Makena richadaisa vhaḓivhi nix ngori drip ye ra tamba vha khou dzhia pics. Eish, songo ṱoḓa uri baises ngori a huna vho tsha mahala ri tshi fhedza i ḓo kokota piano na rasking wa dzikota kha viano. Enda hedzinoni line mbili dzo pendela hei verse dzo blind i ḓo kokota piano, kokota piano. Like we all know uri zwa zwino piano ndi yone genre ine ya vha uri i dangerous South Africa. So i tshi fhela, no, actually, let me play it. Ri tshi fhedza i ḓo kokota piano na rasking wa dzikota kha viano. Like na Rasking wa dzikota kha viano. Who is Rasking? Student entrepreneur from Univen, University of Venda. Like muṅwe muṱhanga a rine u na iṅwe Opel Corsa i re na muzika u Singani. Let's proceed, let's proceed. So hu tshi pfi ni Rasking wa dzikota kha viano, houḽa muṱhanga upfi Rasking and wa rengisa dzikota, yeah. Nda khumbelo ni ḓe ri vibe singani, nda khumbelo ni ḓe ri jive singani, nda khumbelo ni ḓe ri jive singani, singani. Ya kelo ḽi khou ḓirembedela nga fho murahu vhana vha mukalaha. Nṋe amusi wa Kero Asma Zion na dzhena fhano kha description ni ḓo i wana link yeno ni track vhana vha mukalaha, ni ṱuwe ni yo downloada kha Slick online, whatever. Khe link ya fhano fhasi. Nṋe amusi wa Kero Asma Zion zwa tshi zwi amba uri zwi khou zwi nga ndi vha lufuno hune ra vha nalo towards muzika wa Venḓa a ḽi thu fhela, ḽi kha ḓirembedela nga fho murahu. Come with it again. Singani, nda khumbelo ni ḓe ri vibe lingani, nda khumbelo ni ḓe ri jive singani, nda khumbelo ni ḓe ri jive singani. Era ndi ṋambe ndi ḽi sie ḽi tshi khou tamba vhana mukalaha, era ṋambe ndi ḽi sie ḽi tshi khou tamba, ndi ṋambe ndi ḽi sie ḽi tshi khou tamba.